Вай элчано дийцина хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада, Абу Дауда далийна долчу цӀеначу хьадисехь: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». ХӀай шайн матца ийман диллина, шайн даг чу ийман ца кхаччаш, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم». Бусулба нахана гӀийбаташ ма делаш, бусулба нехан Ӏовраташна тӀаьхьа ма дазалаш. Муьлхха а бусулба адамо нахах лечкъош долу хӀума и нахе ма дийцалаш, цо летийна долу къа а ма дийцалаш, цо цуьнгара дийлина долу гӀалаташ ма дийцалаш нахе, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته», боху пайхамар. Милла валахь бусулба стеган тӀаьхьаш луьйш, цуьнан гӀалаташ дуьйцуш, цо летийна къинош дуьйцуш лелаш верг, АллахӀ цуьнан гӀалаташ гучудохур ма ду, АллахӀ цуьнан къинош гучудохур ма ду нахана. ЮьхьӀаьржо тӀе ца йогӀуш лийр ма вац хьуна иза, АллахӀ юьхьӀаьржа хӀоттор ма ву иза, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен чохь и валахь цхьанна, шен чуьра ара а ца волуш и Ӏийча, юьхьӀаьржа хӀоттор ма ву иза АллахӀ.